Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi lawan channel Warung Jusni. Hari ini ulun mailangi paguruan waktu sekolah, Pak Pauji. Sidin saat ini jadi kepala sekolah di Madrasah Ibtidaiyah. Nah, jadi hari ini ulun handak mendengar langsung kisah dari sidin, kisah Datu Pelampayan atau Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Kaya inilah. Pamulaan dahulu kisah waktu sidin atau uma sidin lawan abah sidin nang berada di daerah Lokgabang. Artinya desa nang pedalaman, desa nang jauh. Kalau wahini termasuk Lokgabang itu wilayah Astambul. Cuma masuk ke Palampayan, cuma betarus jua sedikit. Mungkin ikam pernah ai kalau ke kubur abah sidin. Pernah, Syekh Abdullah. Nah, di situ. Jadi abah sidin tadi Abdullah lawan Aminah. Kita ini kada habis pikir jua lah. Nang ngaran Abdullah lawan Aminah itu sama lawan nama kuitan Rasulullah. Nah, itu. Jadi kuitan Rasulullah Abdullah lawan Aminah. Cuma keistimewaan Abdullah ini, walaupun berada di desa nang takam, tapi sidin tuh sebenarnya juriat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam jua. Artinya jakanya disambat itu Habib jua. Nah, cuma pada masa itu, menurut istilah kisah-kisah orang itu, kenapa jadi kada memakai Habib? Nah, kada memakai gelar itu nang Abdullah tadi, nang kuitan Muhammad Arsyad Al-Banjari tadi, kenapa jadi kada memakai Habib? Karena alasannya karena waktu itu zaman Belanda. Nah, buhan penjajah itu ja, bilanya ada buhan Habib, buhan jadi awasi buhannya. Oh. Nah, bahkan menurut riwayat-riwayat itu, waktu di Jawa itu banyak bubuhan Habib-Habib itu nang umpat berjuang. Artinya nang menantang bubuhan Belanda nih. Banyak. Jadi, menurut riwayat itu, Abdullah itu disembunyikan kehabibannya. Padahal juriat sidin sampai kepada Rasulullah. Bahkan bapa pernah manitii. Manitii itu Abdullah bin si anu, bin si anu, bin si anu, sampai nang ka-16 ngaran sidin tu Muhammad Mirbat. Nah, yang memakai Mirbat tadi itu sebenarnya di bawahnya menurunakan bubuhan Wali Songo nang di Jawa. Nah, itu nih hubungannya nih. Jadi ada hubungannya datu kita, Datu Kalampayan, Padatuan Abdullah tadi lawan buhan Wali Songo. Dan salah satunya jua nang kubah nang terkenal, nang bertemunya di Mirbat tadi, itu Habib Basirih. Tahu lah pian Habib Basirih? Nah, Habib Basirih itu keturunan di situ jua, imbah kita pariksa keturunan Habib apa, juriat Datu Basirih ke atas, tetamu jua di Mirbat itu tadi. Inggih, betamu di situ. Sama-sama cucu. Nah, jadi kalau Habib Basirih kan Habib, terkenal Habib sudah. Kalaunya Abdullah tadi, nah, nang kawin lawan Aminah tadi, nang ada di Lokgabang itu kada dikenal orang. Nah, jadi imbah kawin nang berdua tadi, imbah kawin tu gin, artinya inya orang walaupun namanya kada masyhur tapi ibadahnya kuat. Nang dua laki bini tadi model bukannya tamimpi, kedatangan Lailatul Qadar. Oh. Nah, artinya mulai di kawitan. Mulai di kawitan jua sudah amalan bagus. Kita percaya bila orang dituruni Lailatul Qadar, pasti itu bagus kalau, nah, minimal artinya amalannya ada. Nah, lawan kawa maamalakan, amun kaya kita nih kadada. Wallahu alam. Nah, ya. Jadi imbah itu, ini ringkas kisah aja. waktu tamimpi itu, waktu didatangi Lailatul Qadar itu, karena pangantin hanyar, jadi minta anak yang soleh. Nah, lalu singkat kisah, batianan, baanak, iya nang bangaran tadi anu Muhammad Arsyad tadi. Imbah itu dididik, berkembang sampai menurut itu sekitar umur 10 tahun. Nah, sudah kelihatan bakatnya. Jaka bahasa kita nang anak-anak kita nang halus-halus nih sudah mengaji pina lancar, menulis pina baik. Jadi sidin itu model menonjol pada kakawanan nang lain. Kaharatan sidin manggambar itu dibuktiakan sidin kawa sidin manulis Al-Quran batulis tangan. Ya Allah. Nah, jadi menulis Al-Qurannya di Museum Lambung Mangkurat ada. Oh. Jadi Al-Qurannya itu ganal, bahias di anunya nih nah. Masih sidin halus itu. Emang nulis tuh betul aja, cuma bakatnya tuh nah. Amun kada bakatnya, kada kawa menulis Al-Quran, lucut. Menulis manakib ini aja lucut, Bapak. Sabulanan bulan puasa. Nah, cuma kan amun handak melihat nang keahlian sidin dah. Oh, ada di museum sekarang masih. Iya, ada di museum Al-Qurannya. Nah, jadi karena mempunyai kelebihan, kepintaran, mahapal Al-Quran, membaca lancar, hafal tabanyak pada kawanan. Lalu buhan kerajaan itu tadi pas kunjungan, jaka kita tuh model ada pameran kah model di kampung sana. Nah, lalu sidin melihat hasil karya Andi Muhammad Arsyad tadi. Melihat, mendengar, suaranya bagus, tulisannya bagus, lalu tertarik handak maambil, maambil maksudnya maambil, maulah anak angkat. Nah, maksud Sultan itu handak mendidik supaya anak ini terdidik bujur-bujur karena bakat di dalamnya sudah ada. Padahal barat anak pertama itu. Kan kaya kita anak pertama di kaya apa rasanya? Itu Sultan siapa tuh? Sultan Tahlilillah tadi. Nah, jadi imbah itu dibawa ke istana, tinggal di sana. Jadi di sana tuh pendidikannya makin, ya makin tabagus lah pada nang waktu di Lohgabang kan. Karena orang nang alim-alim banyak di situ jua. Jadi ada pernah waktu sidin masih kakanakan. Jadi inya ja sidin itu sifat nang Muhammad Arsyad nang lagi halus nih, model baikan lawan nang tuha, katuju bakawan-kawan nang tuha-tuha. Jadi ja pada suatu malam pernah model di balai itu nah nang luas, nang kaya kita nih kan model baambal luas, guring bersama-sama. Guring aja ka anu itu model Pendopo kah apa? Iya, mantuk belajar-lajaran anu mangantukan taguringan. Cuma nang taguringan itu bubuhan mantri-mantri karajaan ya. Inya model katuju model umpat bagabung-gabung tuh nah. Pejabat kerajaan lah. Iya. Jadi pergaulan sidin tuh kada bebatas, artinya hakun aja bagabung lawan tatua-tuha. Jadi jah waktu guringan bersama itu buhan mantri itu ada nang melihat baya tangah malam Muhammad Arsyad taangkat. Ya Allah. Nah, makin tinggi makin tinggi, lalu buhannya ini takajut ai. Nang melihat tadi nang pas bebuncilak jaka anu ta. Wah, iyalah. Iya marawa, ama marawa. Gugur ai pulang. Menangis am sidin. Nya lagi halus. Menangisnya tuh kenapa? Karena ditakuni. Karamian mimpi kah? Karamian mimpi dibagat. Jadi anu apa, tamimpi apa ikam jar? Ujar nang bahasa kita nih kan. Nang nakuni. Iya, mantri tadi nang melihat tadi menakuni. Kalau dikisahkan sidin tuh mimpinya tuh model naik ke atas langit janya. Nah, ada nang membawa handak naik ke atas langit. Pas ibaratnya kada sampai naik lagi, pian rawa tadi ada nang melihat. Nah, jadi saya itu model ciri-ciri kawalian, kawalian jua bahwa anak ini kada sembarangan. Nah, jadi mulai situ buhan kerajaan ini model ya nang alim-alimnya itu di sana. Tambah yakin. Model ya aja kisahnya anak ini artinya ada kelebihan, ada kelainan lah. Lalu singkat kisah sudah apa, dididik di istana tadi, samuan ilmu, samuan guru, guru udah dikiau, udah dipelajari, lalu dikawinakan kisahnya lawan anak putri, lawan putri gitu nah. Nah, ambah kawin tadi hanyar betianan, inya anu sultan tadi mudi ada bejanji, anak ini jar sidin bejanji dalam hati sidin bebakat, artinya aku sakolahan ka Makkah kaina nih jar. Nah, jadi melihat bakatnya itu tadi ada rencana. Jadi imbah kawin bini pas betianan, sakaya di maka tiba saatnya tulak. Nah, kalau menurut anu samalam itu ya pokoknya masih betianan lah. Jadi waktu tibanya tulak, tulak lawan siapa? Kalau menurut riwayat itu memberangkatakan ka Makkah itu melalui kapal dagang Belanda. Nya zaman Belanda bahari ya lah. Jadi taumpat jua Datu anu tadi nang di Sungai Batang. Datu Abulung. Oh. Jadi Datu Abulung itu dikirim, dibiayai oleh kerajaan jua. Cuma kita kada berkisah itu. Jadilah berdua nih tulak. Oh, sejalan. Tapi sebenarnya pada masa itu nang tulak ke Makkah itu bertiga. Saikungnya urang galar sidin Datu Durun Napis di Kalua. Oh, Syekh Muhammad Napis. Nah, Syekh Muhammad Napis. Jadi nang dari Kerajaan Banjar menurut riwayat berdua, Abdul Hamid Abulung lawan Muhammad Arsyad Al-Banjari. Terus jadi pakai kapal. Alkisah sampai di Makkah, di pelabuhan. Sampai di Makkah tuh berpisah. Sayangnya tuh berpisah. Tiga-tiganya tadi. Yang bertiga tadi terpisah-pisah. Cuma nang berdua aja nang Utusan takisah di sini. Kerajaan, nah. Kalau Durun Napis, cuma berangkatnya tahun itu jua, cuma kada beimbai. Oh, kada sekapal. Kada sekapal. Oh. Cuma aja kalau Durun Napis itu berangkat beimbai di tahun itu, buliknya kada ketahuan. Kalaunya Datu Abulung lawan Muhammad Arsyad Al-Banjari datang ke pelabuhan di, mungkin di Jeddah lah. Kalaunya bendarnya di Jeddah. Imbah sampai di sana berpisah. Oh. Ada Muhammad Arsyad Al-Banjari sekolah formal, nah artinya nang ada pesantrennya. Oke, oke. Nah, model ada halakahnya, Ya, ya. Kalah siapa kan, syekh siapa di sana kan. Kalaunya Datu Abulung di kampung-kampung nang inya mencari. Jangan berduduk kayak Nang ditakunakannya sedikit ke Datu Abulung. Ke kampung-kampung tadi nang ditakunannya bila ada orang bermajelis diumpatinya. Kena tuntung majelis, gurunya tuh didatanginya, ditakuninya model duduk beristilah kayak kita nih. Cuma betakun nang langsung. Yang dalam aja. Artinya siapa Tuhan? Wih. Nah, di mana Tuhan beririt aja. Bila sidin kada puas, tulak pulang. Cari guru lain. Berjalan pulang ke kampung sebelah pulang. Ada pulang majelis, singgah pulang, tanya kayak itu tadi pulang. Siapa Tuhan? Inggih. Nah, nya supaya tahu kita nih bedanya ilmu Muhammad Arsyad Banjari lawan Datu Abulung ya lah. Oke, oke. Sedikit saja lagi nah, nang Datu. Ringkasnya sampai ke guha Datu Abulung. Sampai ke Gua. Oh. Nah, ada gua, kalau bahasa orang Kandangan gua. Jadi sampai ke gua, di sana sidin model mahaluat. Nah, sampai beberapa lama aja di dalam gua tadi didatangi cahaya. Nah, cahaya itu menyuruh sidin benganga. Oh. Ambah itu cahaya itu berbentuk manusia jua pang akhirnya di hadapan tadi Abdul Hamid Abulung. Lalu dirudahi sidin. Jadi nang cahaya tadi nang berbentuk manusia tadi merudahi ke muntung Ke muntung Datu. Datu Abulung. Imbah dirudahi sidin, langsung bayi bebuncilak mata, langsung tak ke pinggir sungai. Ya, Sungai Martapura, di sungai. Oh. Nah, jadi buliknya tadi kan langsung tabulik sidin. Nggih, ambah dirudahi. Nah, masanya tuh sidin di sana berapa tahun kada tahunya pang. Nah, jadi kita takisah ka kembali ke Muhammad Arsad Al-Banjari. Sedikit aja pang ya, ada terkait sedikit. Jadi sakulah guru kita tadi, Guru Muhammad Arsad Al-Banjari, ya lah, Muhammad Arsad lah ngaran sidin. Jadi sakulah formal bujur-bujur sampai sidin di situ karena sidin tadi suara bagus, mengaji harat, han, menulis kitab harat sidin, disuruh urang jadi imam di Makkah itu. Tapi sudah lawas jua pang misalnya dah, sudah menuntut kan. Salahnya menurut riwayat itu 30 tahun. Umur berangkat 30, di Makkah 30, 60 sudah, ingatakan pian umur sidin kena berapa. Itu hanya bini satu. Nah, jadi imam sudah dipercaya urang. Artinya ilmu sidin nih harat. Sampai di dalam masa 30 tahun itu ada menyimpang sedikit nih pulang. Tatamu lawan nang urang Tatakan, urang Rantau atau Binuang ngarannya tah. Datu siapa nang pian kenal? Datu Sanggul kah? Nah, tatamu di situ. Muhammad Arsad Al-Banjari ini melihat ada urang nang pakai, bahasa kita tuh kada bajubah. Pakaian biasa aja, basalawar. Iya, babuta, baju. Pokoknya ini kayak orang anu nah, orang kampung. Ini orang benua. Tapi tiap hari Jumat ada talihat. Nah, itu yang tasimpang ke situ aja sedikit lah. Jadi akhirnya model direncana sidin, jar sidin sakali ini aku tangkap, dalam artian aku tamui handak kenalan dah ai. Karena ini bajunya nih baju urang benua. Nah, kenapa itu ada tarus di sini bila hari Jumat? Makkah lah itu. Ih, itu nang maulah sidin anak. Penasaran. Ya, jadi suatu saat ditangkap sidin. Ambah ditangkap, bacaur, model bacaur urang mana? Artinya urang Tatakan. Jangan wahini kan Tatakan tuh masuk Rantau lah, Tapin. Nah. Jadi ambah bapandiran, kanapa jadi pian ini kawa ka sini? Jawaban sidin, karena kehendak Allah. Bujur haja. Ya lah. Kehendak Allah. Han. Lalu jar sidin, kayapa ilmunya? Nang kehendak Allah ti nang kayapa? Nah, iya nang maampaiakan kitab di belakang sidin nah. Jadi ujar anu, amun kita bujur-bujur badinsanak, artinya pinjami aku kitab itu nah. Kitab nang lah, artinya handak jua belajar nang kaya pian nih, nang datang, kawa datang ke anu nih tiap Jumat. Kaina kita kisahkan aja jua kisahnya ta. Ya kaina aja kita. Hubungannya tuh kaina aja hinggan perkawanan tadi lah. Jadi ujar Muhammad Arsad, artinya kita nah badinsanak, baangkatan badinsanak, asal barii aku kitab. Nah, ya nang menurut kisah tuh dijurung sidin kitab, disuruh Datu Sanggul sabelah saurang kita. Nah, lalu diambil parang. Tatak bekincong. Ketupat. Ya, kaya ketupat. Inya kan kisahnya itu kitab, ya nang digelari urang wahini kitab Barincong. Tapi menurut kisah kada kawa Muhammad Arsad Al-Banjari tadi menatak lawan parang. Artinya begental, maasah, behimat, tatap kada pagat tadi, kada kawa menatak kitab tadi. Jadi ujar Muhammad Arsad, amun bujur-bujur kita handak badinsanak, tatakakan ai. Bujur jua. Jadi lawan jarigi aja sidin. Nah, balah, lalu simpani ikam saja. Artinya bilanya bulik ka benua kaina, hanyar kita tamuakan, tangkupakan. Nah, itu. Jadi imbah kitab tadi sudah terpotong, resmi sudah badinsanak, ada pang kisah anunya sadikit nah. Jadi sudah bulik kena Jumat kena, jadi ditakuni Muhammad Arsad, musim apa di benua? Anu durian bebuah lah di anu jah. Musim durian lah sudah ya. Rupanya kan di kalawasan di Makkah, kaganangan durian. Nah, kaganangan durian. Jadi anu jah, rasanya nang di muka istana di Martapura tu ada pohon durian sarapun. Tapi ujar Datu Sanggul, buahnya sabibigiannya. Nah, disayangi buhan kerajaan jar nang sabibigiannya itu teh. Cuma kena padahakan artinya Muhammad Arsad di anu nang handak. Ujar Datu Sanggul, ngalih amun nang bepadah. Artinya nang anu kena tumbur kayapa maantar. Nah, ibaratnya ketahuan anu ya lah. Karamat, sedangkan buhan wali-wali itu menyembunyikan. Alkisah handak jua Muhammad Arsad tadi. Lalu pas bulik gitu singgah dulu anu tadi, Datu Sanggul tadi. Iih. Misalnya itu di atas pulang jadi tinggi banar. Nah, cuma kan dengan karamat Datu Sanggul di anu ditunjuk sidin aja nang sabigi itu deh gugur, jadi dibawakan pulang. Nah, itu handak apa sidin handak durian, artinya nyaman aja tah makan apa nang dikahandaki. Nah, sudah kita anggap habis dulu nang waktu di Makkah. Jadi Muhammad Arsad Al-Banjari ini seakan-akan artinya samuaan guru-guru sudah jadi paguruan sidin di Makkah tuh. Sidin ini jar sidin tampulu madam ini handak mencari ilmu. Habisakan ya kan. Jadi tapikir, artinya batakun-takun di daerah mana ada guru nang harat. Lalu ada orang menyambatakan di Mesir. Jadi di Mesir ada guru ngarannya Sulaiman Kurdi. Nah, jadi tulakan ai. Kebetulan nang tulak ini betiga. Orang Palembang, nang orang Jakarta, orang Jakarta Abdurrahman Misri ngaran sidin. Nang dari Sulawesi Abdullah Bugis, nang anu tadi orang Palembang. Nang orang Palembang kada ingat ngarannya. Orang Palembangi ujung. Iya, iya. Nah, jadi anu baempat itu tadi handak tulak. Cuma lah menurut kisah tuh nang dari Palembang itu sudah di Mesir, sudah berguru lawan Sulaiman Kurdi tadi. Oh, sudah berdahulu lah. Iya, jadi tulak bertiga aja. Jadi Abdullah Bugis, Abdurrahman Misri, lawan Muhammad Arsad berangkat, handak berangkat ke Mesir. Tapi handak berangkat ke Mesir, singgah dulu ka Madinah. Karena di Madinah ada makam Rasulullah. Sedangkan Mesir kan jauh. Handak ke Mesir tuh kita ziarah ibaratnya dulu ke Madinah. Lalu kisah nang bertiga tadi di Madinah. Di Madinah tuh siapa pulang nang menampung? Wali jua nang menampung. Kada tahu pang nang menampung ni wali. Cuma nang menampung mungkin bagian pian pernah mendengar. Nang manakibnya rancak dibaca orang. Syekh Seman. Iya, Syekh Seman Al-Madani. Karena sidin penunggu makam Rasulullah. Buhannya tadi kan handak ibaratnya ziarah lo ke Rasulullah, hanyar kita ke Mesir. Ke Madinah dulu kita. Jadi keluar dari Makkah menuju Madinah. Tempat bemalam tadi, inya ngaran Syekh Saman Al-Madani kan, karena sidin wali Allah jua. Sidin ini keistimewaan sidin tuh hakun menampung urang, memalamakan urang. Artinya ada urang musafir dari jauh ditampung sidin. Urang miskin kah, urang sugih kah, urang nang alim kah, nang kada kah. Nah, kebetulan kan nang bertiga tadi urang alim nih, untuk menuntut di Makkah. Dalam perjalanan menuju Mesir, singgah di Madinah. Nah, singgahnya dipersilahkan oleh Wali Saman Al-Madani. Jadi, ujar Wali Saman, ujar nang lain-lainnya, kadada lagi nang harat. Karena nang di Mesir tadi, Sulaiman Kurdi tadi handak ke Madinah nih jua. Malam ini sidin bebacaan di sini nah. Wah, astaga. Nah, jadi pas banar. Jadinya sidin kada usah ke Mesir karena urang nang paling alim di Mesir datang ke Madinah, bebacaan di masjid sini, ujar anu tadi kan. Lalu pada malam itu hadir ai buhannya nih di majelis Sulaiman Kurdi tadi. Jadi menurut riwayat nang orang Palembang tadi sudah mengikuti Sulaiman Kurdi nih. Jadi buhannya tuh betamu karena sama-sama orang Indonesia kisahnya. Model talakas rakat lah. Nah, makan sampai-sampai bulik kena beimbai baempat. Nah, sampai di sana rakat. Jadi ulun kisahan beguru lawan Sulaiman Kurdi. Jadi Sulaiman Kurdi itu memang dasar alim banar orangnya. Buktinya alim banar itu, murid-murid sidin ini banyak nang syekh-syekh jua. Kalaunya di Arab, pian tahulah alirannya nang di Makkah nang wayah ini tah, nang pian pernah mendangar Wahabi lah. Nah, Abdul Wahab itu guru, anu, murid Wali Saman, anu, Sulaiman Kurdi tadi jua. Nah, jadi nang jar urangnya Abdul Wahab ngarannya. Iya, nang dikenal urang alih ajarannya, wah, ini Wahabi. Nah, lawan Wali Saman tadi, Wali Saman beguru jua lawan Sulaiman Kurdi. Ada Muhammad Arsyad kita beguru jua. Masalah umur, Wali Saman Al-Madani itu paguruan jua oleh kan guru rasa, oleh Muhammad Arsyad kita. Umurnya 15 tahun tuha Muhammad Arsyad Al-Banjari. Oh, tuha Datu Kelampayan ketimbang Wali Saman Al-Madani. Cuma Wali Saman Al-Madani itu dikiau abah guru oleh Muhammad Arsyad bukan karena umur, tapi karena ilmu sidin. Oh. Jadi sidin tuh menyambat, artinya menyambat, artinya lawan Wali Saman beguru jua. Anu nih, makanya sampai kalau kita ini ada manakib Wali Saman. Nah, Guru Sakumpul pulang apa, model memeriahkan ada haul Wali Saman. Jadi mulai hidup pulang kaya itu nah. Jadi pada zaman bahari itu guru kita Datu Kalampayan Muhammad Arsyad Banjari ini murid Wali Saman. Nah, karena sidin diam, kena ulun kisahakan pulang nang keistimewaannya kenapa jadi Wali Saman tuh hakun menerima Muhammad Arsyad Al-Banjari jadi muridnya. Nang lainnya jadi muridnya jua tadi, nang keempatnya tadi. Tapi ya kan beda jua lah. Ya, cuma beda. Nah, beda. Nang kaya Abdullah Bugis, Abdurrahman Misri. Jadi karena ada tadi ulama dari Mesir, Sulaiman Kurdi, jadi beguru berataan karena hidin bebacaan di masjid itu tadi, Masjid Nabawi, lalu beguru ai berataan. Jadi Muhammad Arsyad Al-Banjari ini karena murid hanyar, bepadah jua pang leh Muhammad Arsyad Al-Banjari tadi. Kalau Wali Saman, Wali Saman, jaka bahasa kita tuh, padahiakan am, aku handak umpat jua belajaran lawan Syekh Sulaiman Kurdi, bepadah dulu. Kadang kaya, Guruan nih, ya. Kadang kaya kita pang, Guru Juhdi bacaan, kita datang. Kada dapat apa-apa jua, eh. Nah. Nang kaya siapa bacaan, ya lah, umpat. Kada bepadah leh. Nah, mungkin itu nang berkatnya ta. Artinya maambil ilmu urang tuh nang jangan nang becuntan. Cuma boleh aja pang. Nih, bepaliukan sedikit. Misalnya kan Guru Juhdi hanyar meninggal kala. Sebelum meninggal tadi Guru Juhdi ada memberi amalan. Ujar Guru Juhdi, bila sumbahyang tuh handak tahiyat terakhir dah. Tahiyat terakhir pahabisan. Misalnya maghrib nang rakaat ketiga, nang pas sujud terakhir, baca aja sidin ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim itu artinya minta petunjuk kita ke jalan yang lurus. Jadi jar Guru Juhdi, amalakan baca sakali barang setiap lima waktu, jar Guru Juhdi. Jadi wahini maamalakan. Jadi cara sidin, nah, artinya bila kita maamalakan itu sehari-hari ini, apa nang kita gawi itu dasar petunjuk Tuhan. Jadi kada mungkin tasalah. Iya, iya. Amun kita, amun kehendak kita benar tasalah. Amun kehendak Tuhan, jar Guru Juhdi, kada tasalah. Jadi diamalakan. Kaya itu haja manyambat, kada pang amalkan ini, jar Guru Juhdi, kada pang. Cuma jar sidin nang bagus dibaca ihdinas siratal mustaqim di sujud terakhir. Sakali barang jar sidin. Ini nyaman aja, enteng, tapi jar sidin sehari-hari nang gawian kita nih kada tasalah. Karena Tuhan memberi. Amun tasalah tuh nang nafsu kita haja, jar sidin, kehendak kita. Ini menyimpang dikit. Kembali kita ke Muhammad Arsyad Al-Banjari. Duduk di buncit. Kebetulan Sulaiman Kurdi tadi ada pertanyaan. Nah, ada pertanyaan lawan murid. Murid ini banyak, hibak masjid. Pertanyaan sidin tuh kaya ini. Masa idah, ingatlah pelajaran bahari, masa idah berapa bulan? 3 bulan 10 hari. 3 bulan 10 hari. Kalau bahari itu kada tersembunyi nang angka itu. Tiga kali haid. Ya lah. Nah, jadi jar sidin ada bibinian nang kada haid lagi. Sudah tuha umur 40 tahun lebih, kada haid lagi. Itu kaya apa? Sedangkan batasnya tiga kali haid. Oh. Urang nang tuha itu kada bahaitan lagi, tapi handak belaki aja. Nah, lalu kaya apa ditakunakan Sulaiman Kurdi mentes anak buahnya. Nang lainnya tuh kadang disuruh menulis jawaban. Jadi itu pertanyaan. Kena dikumpul. Jangan tuh masing-masing dibacakan jawabannya. Nah, nya nang kaya sakulah bahari jua rupanya. Jadi di masing-masing bacakan kada nang kananya, kecuali jawaban nang, nah, jar Sulaiman Kurdi, jawaban ini nang pas, ya, nang 3 bulan. Iya, ampun Datu Kalampayan. 3 bulan 10 hari. Oh. Itu istimewa aja nya, hadisnya dasar tiga kali haid. Cuma istimewa orang para alim ulama boleh di 3 bulan 10 hari juga kan tadi. Jadi tiga haid itu ya dianggap 3 bulan. Nah, jadi anu tadi jawaban kaya itu tadi, Muhammad Arsad. Imbah isuknya, imbah ke majelis nang berikutnya dipanggil. Ini jawaban siapa? Ma anu ja, maju ke depan, jar Sulaiman Kurdi. Disuruh sidin duduk di higa sidin dan salawasan salajur duduk di higa sidin. Nah, inggih. Kalau nang kawan-kawan tadi di belakang aja. Nah, jadi mulai situ lalu urang kanal barataan lawan Muhammad Hasan Al-Banjari nih. Lawan urangnya dasar alim jua, 30 tahun sudah di Makkah. Nah, lawan nang menjawab itu kawa sidin, nang asalnya di belakang lalu disuruh nang guru duduk di higa. Nah, lalu model ya terjadi Orang nomor dua. Setelah selesai jadi orang nomor dua sidin. Karena kealiman sidin. Jadi pernah jua nih, Wali Saman, ujar Wali Saman Al-Madani, setahuku ada nang buah, sidin bahasa Arab pang lah, cuma kada ingat bapak nih bahasa Arabnya nah. Kalau artinya tuh raja buah. Manakunakan lawan Muhammad Arsad. Nang kaya apa nang raja buah tadi bentuknya? Ujar Muhammad Arsad Al-Banjari, rasanya di kampung kami banyak. Nah, nang kaya apa aja, aku handak melihat aja. Ujar Wali Saman, handak memakan. Karena ujar Wali Saman nang ngaran raja buah tadi manis banar. Anunya nih rasanya. Jadilah bejalan ka parak jendela Muhammad Arsad Al-Banjari tadi. Dibuka sidin jendela, dicaluk sidin, tangan model bahar ka belakang kaya itu nah. Kaluar jendela. Ambah itu muncul dua bigi anu durian. Oh. Jadi diampaikan Wali Saman, inikah buah nang jar pian raja buah tadi? Nah, iya, jar sidin. Dimakannya sabigi saurang jar menurut kisah tu. Hah. Oh, jadi mulai saat itulah ja imbah melihat Wali Saman nih melihat karamat Datu Kalampayan kawa mencaluk. Maka di jendela Wali Saman kadada pupuhunan. Cuma tangan sidin becalok, taka banua. Nah, takaluk gabang kalau menurut kisah. Iya, takaluk gabang ja menurut kisah tu. Memutik durian tu teh. Nah, dua bigi. Nah, handak dimakan lawan Wali Saman berdua aja pang waktu itu. Nah, jadi jah, mulai sejak itulah Wali Saman melihat keistimewaan Muhammad Arsad Al-Banjari ini. Lalu mulai saat itu jua, samuaan ilmu Wali Saman diturunakan lawan sidin. Jadi lawan murid lain kada samuaan lagi, masih ada. Tapi Muhammad Arsad Al-Banjari karena ada melihat jua sudah keistimewaan datu kita ini. Artinya pantas mewaris ilmu sidin lah. Nah, jadi alkisah 4 tahun di anu tadi. Di Madinah. Di Madinah. Nah, lama-lama 4 tahun. Tamat SMP jangan itu 3 tahun SMP sanawiyah kan. Nah, jadi 4 tahun ada surat dari kerajaan. Karena ngaran kerajaan lain pulang nang memimpin lah. Ampih sudah Tahlilillah tadi meninggal sudah mengirim sidin. Ambah itu pulang di lawan banyak masalah. Masalah hukum banyak. Di kampung. Ih, di Martapura nih. Terjadi nang bubuhannya kada kawa menyelesaikan dah. Padahal nang jadi jaka anu tuh muftinya kan model nang jaka kita wahini mantri agamanya. Ya. Anak sidin jua pang, anak Muhammad Arsad Al-Banjari jua pang. Cuma kada kawa. Lalu ada surat, artinya panggilan supaya bulik. Dan oleh guru-guru sidin di Madinah, artinya cukup sudah maamalakan pian nih. Artinya memakai menuntut ilmu cukup udah, giliran Maajar. Maajar, menyebarakan pulang. Nah, jadi dari guru-guru sudah ada perintah maajar, dari asal datang sudah ada panggilan. Sudah diminta memang saatnya. Sudah saatnya bulik. Nah, alkisah bulik tadi baampat. Nah, Abdullah Bugis, Abdurrahman Misri bulik menumpang kapal Belanda pulangnya zaman Belanda ya lah. Nah, menumpang singgah di Palembang, nang orang Palembang tadi. Singgah, singgah jua satumat, baistirahat lah. Ambah itu ke Jakarta, inya kan pelabuhannya di Jakarta bahari ya lah, pelabuhan nang gonol. Singgah ke Jakarta. Nah, di Jakarta itu pulang, ya menurut riwayat tuh 2 bulan. Nah, menurut riwayat 2 bulan. Di Jakarta itulah nang sidin selama 2 bulan itu sampat membujurakan nang ngaran masjid di Jakarta. Nang mungkin pernah, ya, nang salah kibat. Pernah pian mungkin mendengar Mas Luar Betang, karena di sana ada Habib Luar Betang lah. Cuma ada tiga buah pang di sini lah, kada ngarannya lo ulun cek nah. Masjid Jembatan Lima sebuah, Masjid Luar Betang, Masjid Pakujan, itu nang dibujuran sidin. Jadi datang ai ngaran masjid urang balalawasan sumbahyang ampah ka situ. Lalu datang ada urang dari Madinah. Lalu urang penasaran, sampai-sampai ka urang Belanda penasaran nang ada di Betawi situ. Kalau menurut itu jenderalnya pang. Nah lah. Jadi artinya siapa ini datang-datang? Padahal salah kiblat. Padahal salah kiblat. Kalau menurut kisah ada yang kada percaya tuh disuruh diampayakan sidin. Nah, dilihat jubah sidin. Jadi dilihataan sidin gambar Ka'bahnya ada. Oh, Orang nang melihat tambus di anu. Nah, di jubah tangan ni nah. Kelihatan. Ditunjuk sidin arah kiblatnya. Hanyar orang tuh mengakui. Dan nang orang Belanda itu karena mendengar ada orang nang alim banar, ada kiai nang dihormati orang. Oh, mentes salah. Ih, lalu jar model bertamu, maundang, cuma di kapal. Nah, handak mauji orang Belanda nih. Iya nang sampai ka tangah jar. Ditakuni oleh Belanda, berapa dalamnya ini? Laut ini berapa dalamnya? Oh, pertanyaan. Tapi karena Muhammad Arsal Banjar ini sidin dasar ahli palak, ahli mahitung, walaupun dengan pandangan haja artinya kawa mahitung, oh, mungkin salah satu karamat sidin jua. Iya. Nah, disambat sidin, kalau bahasa kita mitiran, kalau bahari kaki lo, 200 kaki jar sidin. Lalu diukuri, diulur oleh Belanda tuh. Tali. Nah, sekalinya bujuran. Nah, hebat ente, hebat. Ente ya. Bahasa Belandanya kayak apa? Ada guru orang Malintang, harat banar bahasa Belanda sidin. Mangisahan Datu Kalampayan ini, wah, bahasa Belanda banar sidin. Pokoknya orang Belanda mengakui jua kehebatan. Karena tetangguhan sidin tuh Bujur terus. Cuma ada nih, ambah itu ditesnya pulang oleh Belanda. Nang ujar anu Belanda, ujar inya kan sidin ini ada menyambat, cuma ini kadada di dalam kitab, cuma ini pepandiran aja nang aja ikam malam. Kalau nang aku kisah nang mulai tadi tuh ada di dalam kitab. Ya, ini dari mulut ke mulut ya. Ah, ini dari mulut ke mulut. Jadi cuma nang jelas nang ada kitabnya anu pang. Anak sidin nang ngaran Jamaluddin, anak Datu Kalampayan nang ngaran Jamaluddin. Menurut kisah lah Jamaluddin tuh disambat oleh orang-orang alim, guru-guru, bahwa Jamaluddin itu mewarisi karamat kuitan sidin Muhammad Arsad Al-Banjari. Nah, jadi Jamaluddin tuh bakubah di Sungai Jingah situ. Surugi Mufti ngaran sidin. Oh, nah, itu anak sidin kah? Anak sidin. Itu nang mewarisi nang cagar kukisahkan ini nah. Inya ada nang memadahan Datu Kalampayan, ternyata ujar di kitab itu guru Jamaluddin tadi, Surgi Mufti tadi mewarisi anu karamat. Nah, jadi kisahnya kayak ini, sidin itu tasambat di dalam banyu pasti ada iwak. Jadi ujar orang Belanda, amun di dalam banyu ada iwak, aku ambilakan. Diambilannya niur. Nah, artinya amun di dalam niurnya ada banyu, biar adalah iwaknya. Lalu dibalah, soalnya itu melacung pupuyu. Nah, itu. Ya lah, pernah ya lo mendengar. Nah, hanyar tahu bahwa itu anak jua. Jadi nang mewaris nang sama kayak itu teh Surgi Mufti. Nah, jadi sama karamatnya. Nah, artinya akrab lawan Belanda. Alkisah, setelah 2 bulan di Jakarta, tiga buah membujurakan masjid, bulik ke wilayah kita. Nah, bulik ke Banjarmasin dihadang ai. Takisah kenapa surat itu, nah ini tabulik sedikit. Waktu menyuruh bulik itu, waktu di itu kada beimbai pang lawan surat nang menyuruh bulik. Surat tapi ada cincin di dalamnya. Oh. Karena tadi waktu meninggalakan tadi masih di dalam parut bini kalo anak. Jadi anak nang di kampung ni sakalinya ti di Guru Muhammad Arsyad Al-Banjari dikirimi cincin. Berarti cincin ini pertanda anakku di Martapura sudah ganal, handak kawin. Oh. Model pengertian sidin, penterjemahan sidin. Lalu di Makkah semalam itu, ujar sidin, siapa nang sadang lawan cincin ini, jadi lawan kawan sidin deh. Anu mengawini anakku, jar sidin. Nah, lalu Abdurrahman Misri, anu, ada sadang. Soalnya itu Abdullah Bugis nang sadang. Nah. Abdullah Bugis sadang. Takisah tadi kan nang di Palembang sudah singgah, nang di anu, tatinggal Guru Muhammad Arsyad lawan Abdullah Bugis. Iya, nang di Tungkaran kuburannya tadi. Nang lawan Datu Bajut betatai. Oh. Nah, Abdullah Bugis di situ. Makanya kada kawa kita nih membuang orang Bugisnya makanya. Minantu. Minantu. Datang ke Banjarmasin. Ternyata anak nang ditinggalan betianan tadi, waktu betianan tadi seorang perempuan, sudah tahu dihabari bahwa anak perempuan, makanya inya sudah ganal dikirimi cincin, lalu diakatakan sidin di Makkah tuh. Jadi kawinnya lawan, dikawinakan lawan Abdullah Muhammad Arsyad lawan Abdullah Bugis. Jadi Muhammad Arsyad, Abdullah Bugis ini semangat bulik. Handak ketemu bini. Bini. Nah, itu leluconnya aja, Bang. Jadilah, padahal seperguruan dah Abdullah Bugis tuh. Sekalinya sudah di kampung dibiniakan jua. Dilakiakan. Iya, Sarifah tadi dilakiakan jua Sarifah tadi. Oh, waduh. Sarifah ngarannya. Dilakiakan lawan Usman. Usman orang Akar Begantung. Tahu lah Akar Begantung? Tahu. Jalan Teluk Silong, ya lah, naik jembatan, melalui kita Akar Begantung handak ke Pelampaian. Nah, Usman tadi, tapi udah beranak Usman jua. Nah, beranak udah. Sudah beranak Usman. Jadi imbah itu, ya, ringkasnya penyambutan selesai, penyambutan ringkasnya tahu bahwa Sarifah sudah belaki lawan Usman, sedangkan nang dibawa Guru Muhammad Arsyad Al-Banjari minantu jua Abdullah Bugis. Nah, lalu mulai situ tapakai pulang ilmu falak sidin. Bededahuluan. Nang mana terdahulu dinikahakan? Nang mana nang terdahulu? Sakalinya ti harinya taimbai. Astaga. Bulannya taimbai. Beda jam aja. Beda jam aja. Berhubung di Sakalinya ti tadahulu nang di Makkah aja. Di Makkah dahulu sehari. Nggih, tadahulu Abdullah Bugis. Nah, lalu dipasah. Dipasah tadi, dipasah artinya di, ya, anu, Usman tadi mundur. Kan dia kiai, kan kiai besar. Jadi taat aja Usman nih. Nah, jadi Sarifah tadi ampilan Usman, lawan Usman baanak As'ad, lawan Abdullah Bugis badua haja dah, Fatimah lawan Muhammad Yasin. Nah, jadi nang Sarifah lawan Usman ini baanak saikung As'ad. As'ad ni iya nang wali-wali tadi anaknya. Oh. Ini nang baanam, As'ad ni baanak 12, anam nang kubahnya nang diilangi urang tarus. Abu Talhah nang di Tenggarong, Tenggarong situ, Kalteng. Abu Hamid di Pontianak. Cuma kenapa jadi takasampit? Nya waktu babulik bakapal, bailang ke Martapura, pas buliknya anu taranjah apa mungkur kah di laut tu model ngarannya anu ya. Nah, apa gusung kah? Gusung. Nah, taranjah kapalnya taranjah gusung, tamandak di sana. Langsung. Ambah tamandak di sana, model sampai beberapa hari gusung sana, sampai garing. Lalu meninggal. Oh. Meninggal di Sampit. Bukan hidup di situ, tapi meninggal di situ. Meninggal aja di situ, makanya kuburnya di tangah laut, jauh pada anu, pantai. Tapi Bapak belum pernah pang nah ke Tenggarong, belum pernah ke Sampit, belum pernah. Tapi abah Bapak nih lawan mama Bapak ke Tenggarong dua kali, ke Sampit dua kali dah. Pastilah. Ih, orang tua nih rajin ziarah. Jadi mudah-mudahan ai berkat kita yang ziarah ke wali-wali, nah mudah-mudahan ai kita iman ka ditetapakan dulu. Artinya takarubut ka kena di surga lawan para walinya. Nah, itu nang diharapakan. Nah, jadi nang di Tenggarong, di Sampit, di Balimau tadi, Haji Ahmad, Balimau Kandangan. Ambah itu Guru Arsyad Lamak nang di Pagetan. Karena keluarga ada Bugis. Nah, jadi kada apa-apa tuh, walaupun di Pagetan tuh buhan Bugis aja pian nang. Bapak rancak ke sana. Anu, juriat jua lih. Juriat, ada anu juriatnya. Haji Muhammad Taib Taniran, Kandangan jua. Ini nang kubahnya nang harat aja nang dikunjungi urang tarus. Nah, kembali kita ka hinggan di Pasah tadi leh. Amun kita mengikuti ini kebanyakan lagi kita. Panjang banar. Panjang banar aja durasinya. Nah, imbah di Pasah itu hanyar satu hidin bini. Nah, ambah itu kan sidin minta lawan kerajaan, minta tempat nang khusus sagan berdakwah. Iya nang dibari subarang sungai situ, iya nang dalam pagar tu ngarannya. Nah, jadi di dalam pagar itu ja menurut kisah itu, pada zaman Belanda lawan Jepang kada pernah masuk ke daerah situ, kada kawa. Mudah kada melihat terus. Inya ada dua di Martapura itu nang kada kawa didatangi Belanda. Belanda tuh kada melihat lawan kampung itu, makanya kada kawa mendatangi. Ambah handak mendatangi menyusahi nang model nang dicari. Nah, anu kada melihat lawan Tunggul Irang, tahu Tunggul Irang nang ada lima wali tadi. Tahu, tahu. Nah, itu nang wali nang anu Guru Adu ngaran sidin, gelar sidin. Ngaran sidin Abdurrahman, Kiai Haji Abdurrahman. Salah satu nang wali nang lima tadi. Jadinya bila Belanda sampai ke tunggul nang hanya di, ada tunggul nang hirang, tunggul ulin di sungai tuh. Imbah sampai ke tunggul ulin itu kada melihat lagi. Lawan kampung. Lawan kampung Tunggul Irang tadi. Oh, jadi ada sejarah juga. Jadi ada dua nang guru anu Belanda itu kada kawa masuk di Martapura nih. Dalam pagar itu karena dipagar oleh pagar gaib jua kan, oleh buhan Dato Kalampayan juriat sidin lawan anu tadi Tunggul Irang tadi. Kaina kita kisah buhan Tunggul Irang. Nah, jadi imbah minta tempat berdakwah, berdakwahlah sidin. Artinya babini itu lantaran dakwah. Ada nang Cina jua kan bini sidin nang mengaran Guat. Itu Cina itu model dihadiahi pembesar. Nah, karena berkat kealiman sidin lalu dihadiahi oleh pembesar. Nang Guat tadi itu manurunakan buhan Guru Sakumpul. Oh. Nah. Ada Cina-Cinanya juga beliau. Nah lah, kita longkol di sini supaya ada hubungannya lawan Guru Sakumpul. Nah, Guat ini dari Cina. Baanak anam. Baanak anam ni Asiah, Rihanah, Hafsah, Hasanuddin, Zainuddin, lawan Jamaluddin. Jamaluddin ti ya nang Surgi Mufti. Surgi Mufti ini baisian anak nang diziarahi urang nang di Marabahan. Tahu lah pian nang di Marabahan, pernah lah ziarah? Kada pernah ziarah. Nah, Syekh Abdus Samad. Jadi di Marabahan tu ada jua nang terkenal kubah. Tapi juriatnya kita di Guru Sakumpul. Juriat, iya, tadahulu pada Guru Sakumpul, di atas Guru Sakumpul. Karena nya cucu sidin nih, Syekh Abdus Samad nih. Jadi buhan nang di Marabahan tadi, anu, Guru Danau. Nah, nang ulamanya tuh nang wayah ini dah. Oh, itu juriat. Juriat di sana jua, juriat Datu Kalampayan jua, Guru Danau tadi. Nah, jadi cuma jalurnya dari Jamaluddin ini tadi. Kalau Hasanuddin ini melahirkan Guru Sakumpul. Kalau pian tahu di Banjar ada Guru Banjar Indah, tahu lah? Saat ini masih ada orangnya. Saifuddin Juhri. Nah, itu juriat Hasanuddin jua. Oh, dari Gua nang Cina nih jua. Ulama-ulama besarnya. Oh, jadi banyak. Kalau ini Zainuddinnya Zainuddin, Hasanuddin, lawan Jamaluddin masing-masing. Ini sini Zainuddin ini ada Abdullah Khatib. Abdullah Khatib ini pian keistimewaannya suara bagus banar. Sampai-sampai bila sidin jadi imam membaca Fatihah, bilanya nang di pinggir sungai masjidnya, ilong tu larut ka hulu. Jadi ilong itu bila mendengar sidin nang membaca Fatihah, beputar aja. Oh, aduh. Mendengarakan, beputar. Jadi yang betuntung membaca Fatihah, hanyar larut. Hanyar larut pulang. Nah, itu keistimewaan Abdullah Khatib itu di anu jua, di Tungkaran jua andakannya. Makanya mun nang bagus tuh kan sambil datang ke kubah-kubahnya tuh ada kisahnya kayak itu. Nah, kita tahu kisahnya. Jadi kita ziarah tuh kada semata ziarah aja. Hati kita tuh pasti asa lebih mantap bila mengenal orang yang kita ziarahi. Nah, jadi nang dari Cina ini tadi banyak menurunkan dari nang 11 itu, cuma ada jua nang baampat nang kadada katurunan. Ada jua ulun mencatat Guru Bakhit. Guru Bakhit, tahulah Guru Bakhit nang di terkenal. Iya, nang terkenal di Barabai. Ya lah. Itu juriat jua. Waduh. Cucu Datu Kalampayan jua. Dari bini sidin nang ngaran Biduri rasanya nah. Nah. Bidur. Ya, Biduri bahasa anunya. Muhammad Asal Banjari, ini Guru Bakhit. Ah, itu. Makanya nang wayah-wayah ini tuh kebanyakan nang orang-orang dasar nang alim-alim itu. Keturunan anu jua lah, ada dasar juriat. Keturunan Datu Kalampayan. Nah, kayak itu di Guru Danau, Datu Marabahan. Jadi ulun catat ya. Unsur-unsur abahnya batamuan. Iya, batamuan. Termasuk nang di Jakarta tuh, nang Muhammad Arifin Ilham, nyata kenal kala. Nah, itu juriat jua. Oh. Arifin Ilham. Almarhum. Almarhum. Nah, itu juriat Datu Kalampayan jua. Jadi banyak nang alim-alim. Termasuk pian nih, Guru Ridwan terkenal banar di Kapuh, di Kandangan, di Simpur. Guru Kapuh tuh. Ya, Guru Kapuh. Guru Kapuh itu kecamatannya Simpur kan, anunya Hulu Sungai, Kandangan lah bahasa kita tak. Sidin ini juriat jua, juriat dari Datu Taniran. Nah, Datu Taniran kita tahu. Tapi Guru Ridwannya nang bebacaan wahini, nang terkenal wahini. Nah, jadi banyak. Ya, kembali kita ambah minta anu tadi. Minta di dalam pagar, minta tanah, berdakwah di sana, berdakwah, menyelesaikan masalah-masalah nang ada di Martapura, alhamdulillah selesai. Sampai sidin mengarang kitab fikih. Nah, kan sidin terkenal kitab fikih. Cuma padahal ada jua sidin mengarang tasawuf. Nah, cuma sidin ini kan waktu di Madinah itu diperintahkan adanya permasalahan tuh banyak permasalahan fikih. Nah, di kampung. Kalau masalah tasawuf ini lawan anu aja, lawan Datu Abulung tadi aja. Waktu Muhammad Arsyad Al-Banjari datang, Datu Abulung itu sudah dipanggal. Sudah dipanggal gulunya. Panjang pang kisahnya. Oh, lain sidin kan menghakimi itu. Lain. Oh. Ah, makanya bapak bahari gin salah persepsi. Salah. Banyak kabar apa orang salah. Ah, Datu Abulung tuh kan tahu ya kalau kisahnya dipanggal. Cuma kisahnya kayak ini nang mulai di sidin ini mengamalkan apa jar orang nang menyatu dengan Tuhan tuh nah, wahdatul wujud, ilmu sabuku jar bahasa Banjarnya. Jadi ilmu sabuku ini bubuhan Siti Jenar, bubuhan nang di Irak tuh ada jua. Nah, jadi bagi sidin bujur aja. Nah, bagi sidin. Cuma kan nang dikhawatirkan oleh kerajaan ini masyarakat bawah Awam. Nang awam ini nah mengakui bahwa Abdul Hamid ngaran sidin. Abdul Hamid Abulung itu kayak mengaku Tuhan. Nah, kena ada nang namanya. Alkisah kita sambung pulang. Apa tadi sampai di Datu Abulung. Jadi Datu Abulung tadi dipanggil, singkat kisahnya dipanggil oleh kerajaan, dikirim prajurit. Jadi Datu Abulung, Datu Abulungnya lagi mahaluat. Datu Abulung dikiau, dipanggil raja ke istana. Jadi sautan sidin, Datu Abulung kadada. Padahi raja, nang ada Nur Muhammad. Ya, nah itu. Jadi ujar raja, bulik lah raja. Kaya apa? Ujar sidin, Datu Abulung kadada, nang ada Nur Muhammad. Oh, mun kaya itu jar, panggil kaduanya, Datu Abulung dan Nur Muhammad. Jadi imbah dipanggil Datu Abulung dan Nur Muhammad dipanggil ke kerajaan. Ujar sidin, Datu Abulung kadada, Nur Muhammad kadada, nang ada Tuhan. Nah, inya menyatu sudah diri sidin lawan Tuhan. Jadi jar nang kejadian itu tadi dikisahkan, kirim surat lawan Muhammad Arsyad Al-Banjari di Makkah. Ya, seperguruan orang lah. Dikisahkan. Nah, artinya ujar Muhammad Arsyad, bila urang nang sudah dalam jikir, inya ada padatuan Datu Kalampayan. Nang sampai dari nang mulai Nabi, nang ke-16. Ngaran sidin Abdullah bin Abu Bakar. Jadi Habib Abdullah bin Abu Bakar. Habib Abdullah bin Abu Bakar tu jar bila membaca At-Tahiyatul, asyhadu an la ilaha illallah, sampai ke situ, anu jar, diri sidin ni hilang, Allah aja nang ada. Kada kelihatan diri sidin. Muhammad Rasulullah, Nabi Muhammad jua bacungkung di hadapan sidin. Jadi setiap kalian jar, tiap sumbahyang, bila membaca asyhadu la ilaha illallah, hilang jasadnya, menyatu lawan Allah jar. Jadi bilanya Muhammad Rasulullah, Nabi Muhammad nang datang duduk di hadapan sidin. Nah, itu Habib Abdullah. Jadi ujar Muhammad Arsyad Al-Banjari, bila orang nang sedang di dalam jikir, keasikan dalam jikir, sudah menyatu lawan Tuhan, nah, anunya, ya, anu tadi ilmu sabuku nih ngarannya, kada kawa dipandiri, ibaratnya kada kawa dikiau. Karena sahutannya itu kena bisa lepas. Nah, kaya itu. Lagi terakhir. Kada sesuai. Jadi wajar haja ujar. Pokoknya Datu Kalampayan kita tuh menyesalkan. Artinya di anunya nih. Cuma padahal di lain-lain tuh mati dibunuh. Nang kaya si Siti Jenar di Jawa tadi dibunuh jua kan oleh para wali karena menghawa apa, inggih, disidang jua pang kalo. Nang kaya nang di Irak tadi dibunuh jua. Contoh-contohnya dasar ada. Jadi sidin tuh bujur haja jua kaya itu nah. Alkisah sidin dipanggilnya, dipanggil katiganya samuaan. Abdul Hamid Abulung, Nur Muhammad, Nur Muhammad, Allah Ta'ala. Datang sidin. Jadi ujar raja, kaya apa kahebatan sidin ini? Kita uji. Pokoknya bila sidin bajajak ka watun, watun tahulah anu deh, palatar. Bahasa anu pang nah, bahasa pamatang. Anu panah, tumbak meluncur mulai belakang. Jadi pas datang, tegang nih anu, bubuhan di istana. Karena bilanya Datu Abulung bajajak, tumbak melacung mulai belakang. Jadi alkisah baya sidin naik, melacung jua, tapi imbah sakilan jar, runtuk, gugur. Nah, jadi pulang hanyar di waton, lalu disuruh masuk menghadap raja. Diuji raja pulang. Ditakuni raja, artinya, nang ikam ajarkan apa? Ilmu tasawuf, jar. Ujar raja. Buktiakan pang, jar. Nah, jadi di mengucap ai sidin syahadat asyhadu an la, waktu mengucap tu asyhadu an la ilaha illallah, hilang. Imbah Muhammad Rasulullah jar suara muncul. Waduh. Nah, itu kahebatan sidin. Cuma karena aja, ya masalah ajaran tadi. Nah, pina lain pada nang di ajaran lain. Nah, ada kitab fikih itu membiasakan supaya mulai lagi halus. Padahal fikih itu kada wajib mulai lagi halus. Nah, cuma bila kada digawi mulai lagi halus, bisa salajur. Nah, itu kada tahu, Allahu a'lam lah. Salahnya bila lagi halus pina rajin, Ketinggalan tuh asa anu. Bila niatnya karena abah, sumbahyang lagi halus tah. Membiasakan. Karena guru, anakku nih karena guru nah. Bila gurunya menyuruh besubuh, isuk bah aja. Garak ulun, ulun besubuh. Gurunya menyuruh, amun abahnya kada anu, kada hakun. Nah, jadi biar aja niatnya itu dulu, tapi kena imbah sudah dewasa, imbah sudah belajar tasawuf, mengerti sudah bahwa diubah niat tuh jadinya bukan karena abah, bukan karena guru, tapi karena Allah Ta'ala. Itu aja. Jadi sebenarnya nang mana aja nang dilajari dahulu, tasawuf kah fikih jar. Tasawuf tuh diajarkan jua dahulu, beimbai mengenal dulu, karena sumbahyang itu nang dihadapi dituju Tuhan kalo. Jadi harus kenal aja dahulu, cuma kenal biasa aja. Kada nang dalam banar tuh kada. Ada Datu Abulung ini harus dalam banar sidin mengenalnya tuh maksudnya. Nah, jadi kisahnya setelah pulang dari Mekah, pendidikan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari sampai ke Martapura diberi hadiah atau sidin bepadah minta dalam pagar nah, artinya nang khusus untuk mensyiarkan agama Islam atau menyampaikan apa-apa nang sidin dapat nah dari Mekah atau Madinah. Jadi dalam masa sidin mengajarkan, membuka, mulai dari membuka majelis atau berdakwah ke sana kemari, ke kampung, masuk kampung, keluar kampung, akhir kata sidin beisian bini sampai 11. Nah, itu akhirnya sampai, nang sampai akhir hayat tuh 11 bini sidin. Cuma sesuai syariat Islam jua. Artinya kada nang sekaligus 11, kada boleh. Sesuai syariat. Karena kita dibolehkan ampat. Nah, misalnya mati, meninggal, kawin pulang. Nah, karena inya banu buhan ulama tuh kada mesti nang sidin handak diberi orang hadiah, diberi bubuhan pejabat-pejabat hadiah. Nah, artinya dikawini. Nah, zaman Nabi dasar kaya itu jua. Nang bini-bini jenderal nang mantuk diperangi Nabi, nah, diserahkan lawan Nabi, dikawini Nabi. Nah, jadi semata-mata untuk dakwah, kada nang untuk nafsu belaka, kada. Jadi dari 11 istri Muhammad Arsyad Al-Banjari, anak sidin seluruhnya 30. Waduh. Nah, 30. Dari nang 11 tadi, ulihan sidin samuaan. Dari bini pertama sampai 11, 30 anak. Cucu pang, 114. Nah, dan dari yang ada tuh banyak nang jadi wali, banyak nang bakaramat, keturunan anu tadi. Itu berkat nang mimpi-mimpi sidin, dapat Lailatul Qadar berapa kali sidin. Jelas ai. Dan umur sidin itu sudah penghujung pang kita nih lah. Umur sidin kalau menurut Masehi 104. Nah, kalau menurut Hijriah sekitar 102. Karena Hijriah ini kadada nang 31 tanggalnya. Nah, jadi umur sidin mulai berdakwah di Martapura ini sekitar umur sidin sekitar umur 64. Anu dah, jakanya anu pensiun sudah, jangan wahini. Sidin mulai 60 pensiun sidin mulai. Jadi mulai nang bebini dua, tiga, ampat, itu sudah umur 64. Karena umur 100, artinya diberi Tuhan kelebihan umur untuk mendakwahkan agama Islam di Kalimantan Selatan kita ini. Dan kenapa jadi di Kalampayan? Itu sidin bepasan jua. Karena ada amanat dari sidin. Bila jar sidin aku meninggal musim baah, artinya kawa bejukung, bakapal maantar aku ke Palampayan. Bilanya jar sidin musim karing, anu, kubur aku di Tungkaran, parak Datu Bajut tadi jar pian. Oh. Nah, entah bini sini situ tuh amanat. Nah, jadi pas kebetulan musim baah, artinya musim bebanyu kawa mendatangi ke situ, ke Palampayan. Padahal lah aturannya lah bila baah tuh, tapi mungkin kada calap Kalampayannya ya lah, jadi. Cuman maksud sidin tuh kawa maantar bakapal mayat sidin tuh nah. Karena lain. Iya, karena bahari kada ada. Nah. Jadi dikuburlah di Kalampayan. Cuma sebelum itu menurut riwayat nang lain lah, ada sidin itu bisa jua nang kaya Datu Sanggul. Dahulu itu ja pernah sidin itu handak bebacaan ka Palampayan, handak bulik ka Palampayan. Tapi handak lakas. Amun bakayuh lambat, bakalutuk lambat sedikit. Nah, amun bejalan makinnya. Lalu ja mulai tungkukan di Tunggul Irang itu. Ada tungkukan, mulai situ behilang sidin, saini munculnya langsung. Nah, itu hanya salah satu karamat sidin jua. Cuma itu mau dirahasia pang sedikit anunya ja. Kada ada tercatatnya model dia. Nggih. Nah, nang model orang-orang tertentu haja buhan juriat. Tapi kita nih mohon maaf ai, kita nih kada juriat, cuma kita pecinta para wali Allah. Nah, jadi kita nih berusaha mengkaji masalah karamat-karamat para wali. Nah, jadi mohon maaf jua kita nih padahal berdia lawan nang bubuhan juriat. Karena berdia banyak banar bubuhan juriatnya lawan tersebar. Juriat Datu Kalampayan nih lawan kada beciri, jakanya Habib beciri. Nah, tapi ada haja nang Habib itu kada maakui bahwa Datu Kalampayan, Guru Sakumpul itu lain Habib. Tapi itu oleh nang kita bantah pang. Karena buhannya itu mempermasalahkan juriat lalakian. Nah, ada kita, ini kita pribadi, biar inya juriat bibinian, baik, tatap haja kita maakui kahabiban urang itu, berdiai. Karena di kampung ada kasian Habib itu ja, umanya Nere Saripah. Abahnya urang Arab biasa. Kada diakui. Tapi kita maakui, anu, berdiai. Kenapa jadi kita maakui? Karena untuk sampai lawan Rasulullah, itu harus melalui anak Rasulullah nang Fatimah. Siti Fatimah, bibinian. Nah, anak Rasulullah. Hanyar Hasan Husin. Inya Siti Fatimah haja juriat Rasulullah itu nang mengeluarkan Habib sampai wayahini juriat sampai ke sini. Dan banyak jua nang anak cucu Datu Kalampayan itu dari bibinian jua nang berataan nang ada nih. Nang jar aku tadi, buhan Datu Taniran, Datu Pagatan, Datu nang di Tenggarong, Sampit, itu juriat bibinian jua. Dari Saat, Saat itu cucu. Jadi, umanya Saat nang manurunakan Saripah, bibinian. Saripah tadi anak Muhammad Asad Al-Banjari. Bibinian jua juriatnya. Ngalih aja ya Allah. Nah, ngalih aja lah. Jadi kita daripada kita katulahan, baik kita maambil sikap nang baik. Biar juriat bibinian, tatap haja kita akui Habib. Itu pang Bapak bila ceramah itu terus karena ada buhannya tuh nang manyambat abahnya Arab wara ja, umanya nera ja nang Saripah. Nah, padahal juriat Datu Kalampayan nang lainnya tuh bibinian, termasuk Sarwani, Guru Sarwani Abdan. Gurunya Guru Sakumpul nang di Bangil. Guru Sarwani Abdan itu juriatnya bibinian, dari tibak bibinian jua. Nang sampai ka Datu Kalampayan. Nah, jadi sidin alim jua. Nah, cuma ujar guru jua pang lah, nang sampai kutub, artinya nang diberi Tuhan sampai wali kutub, itu memang dasar juriat Rasulullah. Nah, baik nang dari binian maupun dari lalakian tadi. Cuma rata-rata nang jadi wali kutub itu kaya Wali Saman. Kan itu wali kutub jua pada zamannya. Syekh Abdul Qadir Jailani itu sampai kepada Rasulullah berataan. Dari nang Hasan Husin itu, kalau buhan Abdul Qadir, Syekh Abdul Qadir Jailani lawan Wali Saman Al-Madani itu juriatnya dari Hasan. Ada kita nih Datu Kalampayan, Guru Sakumpul, buhan Wali Sungu, Datu Basirih, itu dari Husin. Nah, artinya jangan kita pandang sama aja bahwa itu bilanya juriat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Itu harus kita hormati, jangan kita menghina karena mangatulahan nih bahasa kita. Nah, mungkin sampai di situ aja lo anu kisah atau pandiran dari Bapak nah. Nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bahasa lagi.